prokura sabe desdi senpri. Ku 20 anu ki N para di odja disportu na tilivizon. Si N ta pasa tenpu interu na odja klubis di Eropa o di otus lugaris, N para. Pamodi N odja ma era un dizinformason, un dizinviu di interesis. Pamodi kes tudu kes klubis ki sta ta ganha, ninhun di nos ka ta ganha ku es. N poi, N ka kre korta-u li, ma bu toka dentu di un asuntu pamodi N posta antis di onti i kel ekipa di Inglaterra ki ganha kanpion, nton na Etiópia, Uganda i Kénia, milharis si non milhons di afrikanus ta silebra, nton é kel-li ki N kre pô toka-nu un kuzinha pamodi pesoas alvês óki obi kel kiston ku fladu li ki es ka ta kontestualiza pamodi ki bu fla kel-la. Kuzê ki ten aver kel kiston mésmu di kolonizason mental ki bu fala di el li? Pamodi ki bo bu ta odja-l ki mi N odja-l un prubléma i óra ki nu ta involve na kes ótika li di ekipas, kel, kel fanatismu ten li na Cabo Verde tanbe ku ekipas di Portugal e grandi. Na bu vizon ku fla un panafrikanu i txeu pessoas ka ta ntende, ó ki nu ta toka na kes asuntu li es ta tomal komu ofensa. Kontestualiza-l sima ki bu fla li, pamodi ki kela e ta reprezenta un kuzinha ô talvez un grandi mesmu bloku, blokeiu pa nos dezenvolvimentu, ó ki nu ta involve na kes asuntus li di stranjeru mesmu, ku disportu, pur izenplu. Ok, no ta leba, no ta, no ta toka un palavra ki é tipo tempu. Kuza más inportanti ki bo ten é tempu. I tempu é gosi. Imajina bu ten duas óra pa bu sinta pa odja un programa ki ka ten nada a ver ku bu vida. Bu sta intende? É Benfica ku Sporting ki sta ta djuga. Duranti duas óra bo bu sta xintadu ta odja es. Na kel duas óra otu algen sta xintadu ta prokura sabe kenha ki éra Kwame Nkrumah. Na kes duas óra un algen sta xintadu ta prokura sabe kenha ki éra Nelson Mandela. Nton, entri kes três algen la, kal des ki ta ser benefisiadu? Kel otu sta ta ganha konhisimentu di se própi stória, kel otu sta ta kunpanha stória di un grupu di algen. É la ki é diferensa. Bu ta odja un algen ki ta fla ma Benfika ganha, el ta konsigi fla tudu jugadoris di Benfika, ate na banku, ti família di kes jugadoris di Benfika. Ma el ka konxe nen un timi, pur izénplu, di tira xapéu. Você entende? Nton, es traze-nu kes tipus di programas televizivu pa okupa-nu menti ku u ki é non esensial i aes pa es toma konta di kuzê ki é esensial. Esensial é kuzê? Esensial no ta fala di sendu panafrikanista, é klaru, no ta fla kuzê ki é esensial. Esensial é sosial, esensial é algen, esensial é kil ki el é. Esensial é kunpanha pasu di nos kriansas pa no odja undi ki es ta pui pé, pamodi anos no sta li pa un un kurtu tenpu. Ma ki ta toma ate Cabral fla futuru sta na juventudi, sertu? Nton apartir di mumentu ki nos juventudi sta ta sta okupadu ku odja filmi, odja novela, odja disportu, ki futuru ki no ta ten? Ninhun. Más ô ménus é sô pa intende pamodi ki N fla ma N ka ta pasa ténpu interu. Isu ka ker dizer ki N ka ta odja futibol, é ka si. N ta odja sin, ma sô ki N ka ta pasa nha ténpu interu tudu final di simana, kuarta-fera, térsa, kuarta, sésta, sábadu, dumingu pa N xinta un duas óra pa N odja un timi ki ka ten nada a ver ku ku nen ku Kabu Verdi, nen ku Senegal ô ku Gine-Bisau. É pamodi é kel-la mésmu ki N ta fla, diferénsa entri disportu promove disportu, prátika di saudável pa nos kumunidadi versus involve ku pulítikas, pamodi kel-li é un pulítika. Exatamente. Tudu atu kultural é un atu pulítiku, bu Nton kel-li pesoas ka ta ntende ma es ta involvedu nun pulítika. Bon, kel-li ta leba-nu diretamenti a nos tema di oji. Bu toka na saudável. Disportu el ta da-u saúdi fízika. Yeah. Mas konhisimentu ta da-u saúdi spiritual. Yeah. Ekilibru mental. Yes. Nton kuzê ki é más inportanti? Pamodi si bo bu ka ten sanidadi dentru di bu kabésa, bu korpu ka ta kunpanha. Kuzê ki ta kontise? Bo bu ta trena, bu ta fika uma nhaku di ómi, bu ta su bu ta bu ta kunfia sô na bu brasu. Yeah. I kenha ki ka ba trena, fizikamenti falandu, el é prokura konhisimentu. Bu ta txiga nel ku bu forsa, el ta dizarma-u ku se kabésa. Yes. Nton. El é ki sta diferensa. Es ta lema ki es ta traze no disportu é saúdi, no promove saúdi, no promove saúdi através di disportu. Yeah. No, no prokura sabe através di disportu, sin, mas non so através di disportu, no prokura sabe Yeah. kenha ki nos é, di undi ki no ben, é pa no sabe, pa no konsigi sabe undi ki no sta bai. Pamodi sta tudu ligadu kes kistons li. Pamodi alguns pesoas pode ta obi ta fla, nau, ma kel-la ka ten nada a ver. Tudu kuza sta interligadu. I óki ku toka na un, el ta vibra na tudu aspektu. Pamodi sima ku fla li sin, óki ku xinta tantu ténpu frenti tilivizon pa bu odja un ekipa ki nen é ka di kel muskinha li, oji ki nen é ka bu realidadi, é ka bu verdadi. Bu ta odja milharis di afrikanus ta selebra vitória di un ekipa di Inglatéra sen intende ma é un mákina ekonómiku la ki sta movimenta. Pamodi mi kel-li ki ta interesan, é kel parti ki N ta fla povu li, pamodi é milhons di kamizolas ki es ta bende. I bo repara, txeu algen ka ta odja kel kuza li. Alvês es ta kunpra un jugador sô ku dinheru di kamizola ki es ta bende, brother. I é kel-li ki N ta txoma atenson, pamodi nos futebol, i es ta fla sénpri, No, bu sabe ki ses futebol é más dizenvolvidu. N fla, má é más dizenvolvidu pamodi? Pamodi ten kel mákina finanseru ki ben di undi gó? Ki kumesa désdi skravatura. Kel dinheru la es involve-l la, bu sta ntende? Es es ka ta mostra-u kel parti la. Es ta mostra ma disportu é ligadu a saúdi. Ma so ki es es ka ta fla-u nunka kuantidadi di dinheru ki disportu ta move na lugaris diferenti. Ok, mundial sa ta txiga, txeu algen ki ka tinha tilivizon ten ki ta da sprint na tilivizon pamodi nos tubarons sta la. Sertu o eradu? Kamizolas ki ta bendedu di seleson é so gosi ki bu ta odja pamodi es sta la. Mas kamizon di kes otus timi bu ta odja tudu dia lotadu na merkadu. Bu ta odja rapaz ta sinti bazofu pamodi el bisti un brumedju di Manchester City. Yeah. Un azul eh, branku ku, ku azul di, di, di Porto. Yeah. Você entende? Não, um brumedju si risco di, di Benfica. Yeah. Mas quem, quem, quem é di Benfica ki konxe-l? Nenhum. Bo bu sa ta aumenta rendimento di un, di un, di un sociedade ki nem ka sabe ma bu existe. Ma é kel-li ki N ta fla sénpri. I, i, i bo bu ka sa ta benefisia nada. Bo bu ta kunpra, pur izénplu, N ta txiga na bo, N ta kunpra algun artigus ki bu tene na bu loja. Yeah. N sa ta invisti na bo. Bu sa ta intende? Yeah. Pamodi kuzê? Pamodi através di kel ki mi N faze konpra ku bo, kel dinheru sa ta volta li mésmu na sosiedadi kabuverdianu. Bo, kuzê bu ta faze? Bu ta ba paga skola di mininu ku el. Yeah. Bu sa ba paga algun dívida ki bu tinha di algun kuza di un vizinhu, bu sa ta intende? Yeah. Mas kuandu ki bo bu sa ta kunpra kamizola di un timi ki ka é di bo, bo bu sa ta enrikese kel kel timi. Pa bu kunpra di Manchester City, kunpra di Tubarões. El é ki sta diferenti. Pa N ba pasa ténpu na odja asuntus ki ka ten nada a ver ku mi, inda réstu ta diskuti. Na negósiu, no odja maioria di baris ta funsiona através di disportu. Yeah. Ka ten nen un bar ki bu ta bai bu ka ta atxa un, un tela grandi pa kuzê? É disportu. É disportu. Até kes ki ten ki ta fla asin, konsumu minimu pa bu xinta pa odja disportu. Bo bu sta ta paga pa bu odja. Kuzê ki bu ta ganha na kel? É sô un emoson. Kontenti réstu bu ta toma dos pingu, na di tres dja uma konfuzon bu ta kaba ku. Bu sta ta intende? Nton, purtantu, bo bu sta ta bu sta ta konsumi diretu Yeah. produtus ki sta na lokal i bo bu sta ta konsumi indiretamenti produtu ki bo sta ta mostra na tela. Yeah. É un okupason. Kel okupason, a partir di mumentu ki algen okupa-u ku un kuza, el sta ta dizokupa-u ku utru kuza. Pamodi, Aha. rapidamenti, é, é kel kiston li ki ten tantus kuzas ki nen komu nen ka tema, ma dipôs nu pode aborda-l, ki nu ka ta fala del, ki é konsumu di álkol. Nu ka sta fala li sin sin di djogus di apostas, brother, ki nu tene é un problema gravi na nos komunidadi, brother, ka sta faladu del. I, i é ta movimenta, é un indústria ki ta movimenta bilhons. Nton, pa kenha ki sa ta obi li, persebi dretu análise ki nu sta faze li. É ka manda boka, é un simplis troka di ideia, no. Nu sa ta ponta dedu pa un mákina kantu é fla ma é un strutura ki nen ka sa inporta ku bo, pamodi el ta konsumi-u di tudu aspektu i bo nunka bu ka ta konsigi faze parti del, pamodi óra ku sa fala di kes ekipas li, es ten sósius. Es é un enprezas, es é multinasionais. Es ten sósius na mundu interu. Izatamenti, du kual anos nu ka ten nen 10 ton involvidu na el, ma nu entantu nos ki ta briga go, ki ta faze es movimenta sen nu ganha nada. Kel-li ki nu ta fla, kel kuza ki bu fla, banderas di Kau Verdi gosi ta sirkula en masa i ken ki sta faze kes bandera li? É só enprezas na Xina i lojas xinês ki ta bende-l. Kauverdianu ta kunpra-l pa bana-l na ténpu di djogu, má nu ka ta produzi-l. Kuzas pa nu pensa. I kamizolas, kenha ki sa ta produzi-l i kenha ki realmenti sa ta ganha ku el? Nu sabe-l ma el ta infiltra merkadu li. N sta falaba ku un sinhor ki é diputadu di nason, el fla ma gósi guvérnu dja tene un prujétu di modi ki el ta tax enprezas xinês na alfândega Mas mi N ka sai modi realmenti ki es ta ben faze kela, ki algun di kel kistons li, pamodi ku odja na mundu interu. N ta odja na Merka, N ta odja tudu jovens ku el bistidu, N fla kel é di xines ki nhos No, tene. Bu sabe, entri aspa, kel mo ku bu ta taxa algen ki ta ki tene un bu koluna vertebral di ekonomia. Yes. Fala la. Bu sa ta intende? É la ki sta problema, pamodi si no odja gosi li, xines, europeus, no ka sta na no ka sta ta fala nada kontra ningen, so ki é faktu, é realidadi. É undi ki guvernu, nos guvernus, ka so Kau Verdi, di Afrika en si, devi odja mo ki es ta produzi pesoas ki ta konsigi produzi. Non konsumi i produzi pesoas ki ta konsumi. É kila ki é diferensa, pamodi a partir di mumentu ki bu odja bu sta ta produzi pesoas ki ta konsigi faze produson, Aí bo bu sta ta faze investimentu. Bu ta toma un mininu bu ta pul na skola di 7 anu ou gosi pratikamenti di 3 anu el sta na mon di sistema ate ki ta ten 25 anu. El ta sai dja el sta formadu. Kuze ki el sabe faze? Nada. Pamodi so el sabe so papia el sabe so skrebe. El ta papia ingles, el ta papia purtuges, sin sinhor. Restu el ta papia lingua stranjeru mas ki ses propriu lingua. Yeah. Kel kriolu, bu sa ta intende? Yeah. Kuze ki ta kontise? Kel algen ka sabe faze nada pamodi kuze? Pamodi el é na, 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 loj, na uh, lójika ke, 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 ke lebadu. É só pa el prende, pa el ser un doutoradu. Dipôs gosi pa el pedidu speriénsia. Speriénsia di kuze? Fabrika Iran. Iran ten más enjenherus di ki tudu paízis na mundu. Pamodi kuzê? Pamodi es é sabe ma úniku géra ki es tinha é géra di teknolojia ki ta ben finda. Nton, envês di e posta na utru kuza, e posta na enjenharia. Nos li, no ka ten komu faze kel kuza ki no ta faze midjór. No tenta produzi skola skola formason profisional. É la ki sta tudu. No produzi pesoas ki é kapaz di produzi. Kusturerus, no ten. Ma no ka ten ningen ki ta faze tisidu. Yes. Bandera é tisidu. Ten ki ten ser koloridu. Bu ta bai na Gâmbia, bu ta fla es, nhos faze un bandera di Kabu Verdi, es ta faze-l. Mudjeris na kaza. Pamodi es es sabe faze. Es ta kolo, es ta kolora e ropa. Bu sa ta intende? Yeah. Nton, é la ki é fundamental. No produzi, no faze kon ki kes ki nos no ten pa ka ser so konsumidoris. Mas si no ten un juventudi en masa, un, un grupu di konsumidoris, kuza ki es sabe faze? Nada. Si e ka skrebe ku lé. Bu ntende? Nton, bo bu ka ta ben fla ma N ta poi un taxa di kel-li pa bu paga, taxa di kel otu pa bu paga pamodi el ki sa ta da-u tudu. Konfesons di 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 stabilisimentu Palásiu di Guvérnu, pur izénplu, Asenbleia Nasional, Stadu Stadu Nasional, kenha ki faze-l? É ka sinas ki faze-l? Yeah. Sinas ta faze, dipôs gobi ta ben fla sinas, nau, nau, mi N ten ki ta kobra pa entra ku bu merkadu na nha na nha na nha país. Yeah. El ta fla, nton N ta kobra-u tanbe pa pa N faze bu bu infrastruturas. Bu infrastrutura. Bu sa ta intende? Nton, ala ka prubléma. Prubléma é ki pa no ka fabrika só konsumidoris, pa no faze pesoas tanbe ki ta konsigi fabrika. E é kel-li ki é kel konversa ku ben ku el na futebol, ku inicia Exatamente. la. Ah, você entende? Nos é konsumidoris di ses produtu. Exatamente. Es es ta exporta, nos nu ta importa ideias. Você. Imajina bu ta panha bu dinheru, bu ta pui pa bu aposta. Bo bu sta ta aposta. Yeah. Na un jogu ki, pronto, jogadoris ka é di bo, dinheru é di bo, mas dinheru di kantu algen ki ta djuntadu bo pa bu dadu un mereka nel. Yeah. Kantu apostadoris ki no ten ki ta perdi Pa bo Pur jogu, bo pa bu ganha Yeah. 2 ou 3% di tudu kel kel ki bu apostadu. Você entende? Yeah. Bo ta aposta 5, 5 dólar, por exemplo. 5 dólar é ka nada nau. Ma kantu 5 dólar ki podu, bo pa konsigi ganha 10 dólar? Milhons. Nton é la ki indústria di futibol, pamodi futibol pa bu intende di futibol bu ten ki ta kumesa di tudu kuza. N ta da so un izénplu, pamodi sima nos no ta fala, no ta fala, nos konversa é abertu, no ta ten un tema ô dos tema, ma dentu di kel tema tudu kel ki é ligadu no ta no ta no ta no ta pô-l na meiu. Nton, pur izénplu, e Últimu konflitu na disportu é di Senegal ku Marocos. Yeah. Tasa bai, tasa ta fika. Ok, si no kazu, até na, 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 na tribunal es fla asin, si no kazu, gosi li fladu ok, Marocos ki ganha. Uhum. Kantu algen ki apostaba ma Marocos ka ta ganha, ki pirdi ses dinheru, bu atxa ma bu atxa ma es ka ta ba revanti es ka ta ba revendika ses direitu? Yes. Txeu pulítika yo. Na aposta kes aposta. Nton pamodi es es ka pirdi nau. Es es fla ma Marocos ki ta ganha, Marocos pirdi. Nton es pirdi ses dinheru. Si Marocos torna ganha, es ta ba revendika ses dinheru ki es poi. Pamodi es aposta ma Marocos ta ganha. Sim. N ka sabe si bu sta ta intende-m. Nau, lójiku. Abo la na kaza, bo bu aposta ma Marocos ki ta ganha. Senegal ganha, bo pirdi aposta. Di repenti es fla, no, Marocos ki ganha, kuze ku ta faze? Bu ka ta ba revendika bu dinheru ku, ki, ki bu I aposta? kes ki ganha? Exatamente. Es ta ba leba kel dinheru? Ah, ah, Bom, es pronto. perde. Eh, eh, Exatamente. Você Mo entende? ki es ta faze? Kes ki ganha aposta, exatamente. Kes ki ganha, pamodi es fla ma Senegal ki ta ganhaba. Yeah. Você entende? Kes ki ganha ki fla ma Senegal ki ta ganhaba. Kuze ku ta faze ku es? Ses dinheru ki dja bu des, bu sta ba toma kel dinheru di volta? Yeah. Nton, purtantu, só pa bu intende más ô ménus, Não, si no mas fla di futibol, si no sa ta fala di futibol, é ka apenas kel ki sa ta mostradu na tela. Yeah. É kuzê ki é futibol, primeru pa bu intende, di, di rais ate se fin, bu ta odja é bilhons di dóla ki sta investidu na futibol. I gosi atraves di futibol, futibol dja entra na pulítika. Rúsia, Sempre. kuzê ki kontise ku Rúsia? Trokadu, Yeah. trokadu géra pulítika, Es pui Rúsia embargo mas ses jugadoris ka ta partisipa na. Ka pode partisipa. Es ta fla, es ta kre da ideia ma futebol ka sta ligadu a pulítika, ma e ka si nau. Kel kuza é mintira, bo. É pur isu ki nhos, pa nhos intende, pur isu ki N fla ma mi dja N dexa di perde tempu ku odja futebol ki ka ta interesa-m. Timis ki N ta odja é selesons. Restu di timis ki N ta odja é replay. Ô si N ba buga kaza, N ka ten nada faze, sta televizon abertu, sta sta disportu, no ta odja, sin sinhor. Ma si no se klubi, N ta odja dipôs. Pamodi na mumentu N ta apruveta N ta odja un dokumentáriu ki ta enrikise-m. É ka dinheru ki el ta da-m, mas el ta da-m kontudu ki mi ô ki N ta abri boka ki N ta papia, algen ta para ta sukuta-m i el ta obi-m, el ta intende-m. Pamodi N ta toma ténpu di obi, di sukuta i di intende pa N konsigi transmiti.